akanam lo lake. Kali, kali. Achi debate aphansi bang, bang. Kali ti, kali lo ti van neli ta labang ningje nangkoklo. Land and Revenue law nelitum porhipik lo ke ante. Arju tha de. Nangli kachidebate bang mo, lam thanvoi ta nangli soi jumche. Ex CEM keman ta nangli ke betai pro election thur hai ni hai helang le ex CEM Johnson Bey ke thur ta nangli soi jumche. Over smart ri hadak ke. Nangli hundred of lakh meeting lagi hang ma. Dak ana organization ke atum dak ningjeji mati. Dak kachele malam, it is not matter of job. We have discussed serious matter. Nangli to, nangliphan det to na, mai nangli biti ma. Kali lo ti seta neliphan na. Kali ningje nangli nangli. Lake lo alam neli ningje nangkok lo ti. Nangliphan det dak, nangli det lo kethek kali. Kali lo ti, lasi kali dolang, kethek atum dolang, bang ningje haihedet atum doji. Hala secretary, joint secretary atum an ke chiniji. Hala principal secretary ta chiniji lake. La ta kahok alam lo. Ta nelitum e chinide ke ningje nangkok lo ti lake. Gal da dojoi nangji pulote lake, nelitum meeting ta kedodunji akam avedetpo lake. Seta nelitum ke pulo list kepi nangne henlo. List kepi pulote lake patta kepilo lake. La ta kahok alam lo lake. This is matter, sir. Kachini phan bole de. Tarmane nelitum ahin pen ke, kethebetlo. Je as per Assam Land and Revenue Regulation 1886 lapen Sixth Schedule and Materials Transfer of Land Act aron ateng pen 1959, labangso aron ateng pen pulo tangte, je if the company owner is Karbi ST pulo tangte labang ke pi-un. Bonsitame ahemphu aphan. Ning oi ri de, hala pu kedam tong lo de. Mane bimin. Oh, entertainment. Non, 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 cheng lo bayi kep. Kodak lo. Ayo, di pu kya wala. Nangli sita ni sikta bare si. Nangli gitu nongli ni. Ko pulo. Ne hang pe me po ning chi churong di pulo. Ho la. La, unemployment lagi kak atum an van nangji pu ilitum banghini si klem lo, kali ma. Oh, ito pro forma selam e kali ma. No. Neli ta nanggram pu neli nangli si tang me ning si bare.